du trône au trottoir, l'inéluctable descente d'Isabelle. Auteur Éric Binot. Dans les petites heures du matin, quand la ville dort encore, je trouve souvent Isabelle errant seule dans les ruelles oubliées. Cette femme, qui fut un jour la reine de l'acier et du verre, est maintenant une ombre parmi les échos silencieux des rues désertes. Je me souviens, il y a de cela quelques années, de l'avoir vue de loin, dominante et fière, depuis le petit café où j'écrivais mes articles. Elle semblait intouchable, une figure presque mythique. Mais la vie, comme on dit souvent dans mon village, est un moulin qui broie lentement mais sûrement. Les fortunes d'Isabelle se sont évaporées comme la brume au lever du soleil, un rappel brutal que rien n'est éternel. À présent, ces jours de gloire semblent aussi lointains que les étoiles qui scintillent avec indifférence au-dessus de nous. Je croise parfois son regard, ses yeux qui ont perdu leur étincelle, reflétant non pas la lumière des gratte-ciel, mais la froideur de l'asphalte. Il y a cette rumeur qui court entre les étals du marché, que dans sa chute, elle a cherché une main tendue, un sourire réconfortant. Mais les rues n'ont pas de mémoire ni de pitié, elles offrent des ombres en guise d'abri et des murmures en guise de compagnie. Je me demande souvent, en repassant devant son ancien empire, désormais occupé par de nouveaux visages indifférents, si elle trouve quelque réconfort dans l'ironie de son sort. Isabelle, qui avait élevé des murs non seulement autour de ses biens mais aussi autour de son cœur, découvre peut-être maintenant que les plus grands trésors ne sont pas ceux que l'on enferme sous clé. Pourtant, la ville ne s'arrête pas pour contempler une tragédie, pas plus qu'elle ne le faisait pour admirer sa splendeur. Je m'arrête quelquefois, un vieux réflexe sans doute, et je regarde le ciel, me demandant si les étoiles sont témoins de ces jeux du destin ou si elles aussi, comme la plupart d'entre nous, restent simplement indifférentes.